Khulumkha takhuk bukhuk song, chwng tei waisa phaisok paikha Bangalore Tiprasa team ni wngwi. Chini takhuk Korong Reang ne, Korong Reang boni langma chogwi thangkha miya, tini phungo boni langma chokha, bini langma chokha bai chwng bono cremation ni bagwi ma phaikha, bo cremation center hinkhe Shantinagar Cremation Center, Bangalore ni. Bini bupha phaisok paikha, uncle, bini relative rok jotono, bini nokni borok rok mota moti sokpai bai mani ba, ulo chwng doctor bai kok sawi, tabuk bini dead body twi phaikha Shantinagar Cremation Center o. Shantinagar Cremation Center o bini cremation khlaijak sinai. Side je bono Tripura twlangwi manliya, bini dead body Tripura twlangwi phainani bo aswk effort khlai manliya, bini family rok bo kisa kosto wngma bagwi, financial issues ni bagwi bono Tripura o twlangwi sogwi manliya. Bini rights je bini last tongmani chwng bono orono cremation khlai pairi rwna nangsinai. So takhuk bukhuk song norokni thani koyo, koimung rio, norok suri baidi bini family ni bagwi jeswk help khlai manmani chwng help khlai mankha. Chini Bangalore Tiprasa team jeswk help khlai manmani chwng khlaikha, chini tei chwng je mansak. Lukurokno koyo norok jodi boni family member khe kebo kuno help khlaina muchung wngkha, please norok bwskang phai help khlai phaidi. Boroni account number bo boni contact details tongo no video ni down o, video ni description o norok nai naidi. Je channel o norok nugo, o channel ni borok bai contact khaidi, borokno help khlainai khe bai khe help khlai mannai. Jese phano anybody je help khlai mani help khlai baidi please. Amo khe chini thani, chini digi koimung Tiprasa rokno, chini takhuk bukhuk songno. Boroni kaisa sad movement tabuk, bo bini bwsano tabuk Tripura twlang manya tei bo bini buma bo bono nukliya ni bagwi kaisa dukho. Norok aboni bagwi suri di kisa. Mentally phano support khlai di, physically support khlai manya phano. To kha khlai chwng wngkhe no age bo wngkhe no kwbangma borok rokno help khlai thangmani na hinwi bisi kok logna muchungya. Khlaino hambai chwngno logi ri tongmani bagwi. Kha khlai norok age bo chwngno wngkhe no logi ri tongmani. Jotono no khulumkha tei hambai. Buphano. Mask khopsti. To buchio, ang bujio, nwng nini bo cherai. Kisa khama rok sinai, khara ya, nok borok tei khe khara.